Televidente, bon nochi. Awe mi ta kere Colombia completo y e colombianonan residencia aki na Aruba a haci un misa. Pasobra mirando cu nan ta perdi 3-0 na half time, nan ta bin logra empata e partido y cu dos pinalte den e ultimo 10 minuutnan nan ta logra empata e partido y asina ta clasifica pa Mundial. Chile tabata gana 3-0 na half time, pero e colombianonan ta sa di bin bek, anota un gol y cu dos pinalte anotaba Falcao ta empata e partido 3-3. Un pabien na e colombianonan cu ta logra bay Mundial otro aña. Y tambe den otro weganan di Conmebol awe Ecuador ta gana Uruguay. Conmebol, Ecuador ta un pia den Mundial y Venezuela ta empata cu Paraguay y asina ta cu chance tanto di Venezuela y Paraguay ya ta elimina pa bay Mundial. Y aki na Aruba e di dos Heineken Tennis Double Tournament ta cuminsa dia 18 di october. Mirando e exito di aña pasa di e Heineken Doubles Tournament caminda ta tin 150 participante, e organisadornan ta spera mas hungador e aña aki. Tambe lo tin un open class. E torneo ta inicia dia 18 di october aki na riba un diabierna y ta termina siman siguiente riba un diabierna. Un siman di tennis. Un siman di tennis, sigur, sigur. Door di cu tin basta tempo cu no tin actividad den tennis, mi ta kere cu por ta pa motibo nan cu hendenan ta hopi interesa pa hunga. Lo tin diferente categoria, no? Aunke ta doubles, pero lo tin un categoria di singles? Nos tin e categoria nan cu eigenlijk ta hopi exigente pa sponsor. Cu nos tin open, e open ta, bon mesa, open ta abierto, pero mester di 18 aña pa riba. Anto nos tin e single y double, despues nos tin A class, cu ta single y double, despues ta bin B, B1. Anto nos tin ordinana e C class y e damas dubbel cu un B class. E damanan tambe semper tin interes ora tin torneo, vooral stan di B, no? Bo sa, e de B class tin practicamente mi ta kere biahe nan cu tin e persona nan e cu ta hungando e C class di un nivel bon, lo bay purba nan forsa den B class. Anto nos ta trata tambe di balansa cu e damas nan cu tin mas o menos un edad tambe cu ke hunga. Nos ta wak ora nan pa nan hunga mesun categoria cu un B class. E no ta matter edad. Hunga bo tin un torneo si porque hunga tennis. E un open torneo, e un open torneo a base cu semper bo sa cu nos a hinca den torneo na kinanan e sistema di 45 plus of 60 plus, pero biahe na ta wordo e ta wordo cuando bisa cancela of elimina door di cu e peticion cu e sponsor no ke asina. Sponsor ke haci gewoon un open tournament, anto bo por do mee.